Nos planet, noss'unica e suletta terra, sin la quala la temperatura s'augmenta onn per onn. Dentant noss mund, quel pudess er sa midar pli svelt che spetgà. En quest scenari auzass l'irresponsabilitad dals umans la temperatura a moda massiva. Ma forsa tuttina betg grad uschè ferm, nus al sferdentain in zic. La chalira effectuass tut, l'aura, il terren ed er ils animals. Suenter insaquants dis sa disass la populaziun vi da flums e lais chauds. La regenza fiss a la tschercha da schliaziuns per vegnir a frida cun questa crisa. Nus survivessen cnap in per emnas avant che tut davantass desert. Las resursas giessan alla fin, nagin'aua, nagin ieli, nagin'energia. La vita daventass in pau sco ils biscuits dall'armada svizra, senza gust, sitg sco ina toffa e grev da stranglar neuagiu. La carstgaunadad vegniss plaunet puspè en furma, anc adina cun il ferm desideri per in meglier mund. Forsa dovri simplamain in zic fadia e curaschi plus ina rutina quotidiana ch'è buna per il planet ed ils carstgauns enturn tai. U che nus pudessan simplamain spetgar enfin che la proxima generaziun chatta ina soluziun per nus.